ponpo. Ahem bang lo leng ni dam nang dini. Lalo. Dak ma pusat. Oi, oi. Oi. Oi, ti. Thi ta thekthe, ven ta thekthe ti. Ore kolom e. Mek so yang thate. Nang mek so yang lote. Ni nang om ju ya e. Deng hong ku ki le. Ye pu tai ape. Nang om ju ya e. Nang thap ju ya e. Ye pu tai ape. Di nang sa bor pame. Nang sa bor pame. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot, dak abangke Amri constituency keparlo pon jasemet Karbi Umbormon. Di? Karbi. Ronghang arong si dolo, dak, ladak Ronghang hem, ahem sulo, dak amekar ahem si dolo. Ladak nelitum Karbi Anglong Live pen kevang athepi abang lalo. Dak arong sitame penang an kepaphi hup ason si thek ponlong tovar, tovar ta mesen tovar avelang, pen kejun alang ta non non mat kenang lele lang sorkar pen sitame. Pen ladak, Umbormon Karbi Medium LP School do, ladak sitame teacher vang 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 ve lapuson jo. Sitame aphrang pen langdamlo pulote isi kachingthur abangke sap dolo. Lasi non abangke neli isi abirta kepaklang kangtung abangke Karbi Anglong Live kelang rat aphan paklang kangtung abangke lapu aphi. La neli pen nini raplo aphi. Aphi abangke akeng dam un-elo. Amoi masi chingthur un-elo. Nonke kekri apor kesar apor thikthik lo. Alangli ko-an aningkan lone sitame ladak Umbormon havar pulote, akesar pen langdamlo pulote aphi anchot lo bon. At alanglitum ove an ke labangso pirthe pen chi-o laplo. Lasi non alangli lam ningje thek kangko ilitum alangli aokorjang alamo pen hako alamo ithithini endun nang. Lahai official record padun nang, amatsi alangli along sitame vang-iklo. Nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum kekri kesar akai alamo nelitum penang an ingthum bom vangbomlo. Lasi aphi aphan amen arjunang. Aphi, nangmen kosonlo? Kabon po. Kabon eh? Kabon Krupi po. Oh. Nang arta ko-an dopo, nangning do ma? Oh, neke neneng avelo, ne arta ke tup ajir ding o ne doselet huilo. Doselet huilo. Ante hala, nangtum ove ahut ke koson sonlo ante kedo kethak ke? Netum ove ke ne dak kalidet ke ha Langbonghom. Langbonghom ma? Ti Langbonghom arong si ne kedodun panimsodun jat ke. Te nangtum ove ahut nudeng do ma ve? Avelo. Sabun ke? Ha. Sabun ke? Sabun na. Oh. Dolo. Sabun e pijang sabun lo ke en gen de? Pemenya sabun dolo. La duk chit. Ne ove. Chin ma chin ne madang menap asabura ha murin tu he. Oh. Biha bihe. Hala le chin no te chin no. Te nang hem asor amen kosonlo? Sabra amen eh? Nepo amen ma. Kali nang hem asor nangchor eh? Ong ne ong. Burai. Borei Ronghang. Oh, ko nangsi chetonglo? Ha. Nangsi chetonglo? Ha. Lasi chetongloklo, bang ta jangre ne ta jangre. Ma chetong phlum phlum detlo? Ajir dingpi ko bo. Oh. Ne ke ne no ta ave ti. Konatlo chetong ke? Ha. Chetong cheng kodak ma pu nangkarju tini. Ke halang bohom me dolo. Hala ne ong pen nangning kachedok cheng alam nangkarju. Ne ning le kachedok la. Bang kat ha puso so kachebohong, apun pen chebohong. Ha thoi chongvir phit ha. Chin do bom pukri he. Hadak si bang ai kedodun, ha ke-ap hempi si dodun ke la. Ansi ahem asor si khobor kachilo si, lasi anta nangpuverlo. Nephan ya kereng ne nep chek, piso ko enta. Pavang nang. Chingki akam do, puta. Ha, vanglo. O, netum ke Ronghang ke ne. Kruhem dam-etlo, nang ke hadak dam nangpo. Pulo yo. Ai ne anta si. Thi thi tik ta nephan ke piso ko enta kereng ne nep chek. Puverlo. Puverlo. Osomar bang ko-an lo phi? Kethi kereng bang kep. Non kedo bang pho, kethi bang pho. Mo pen ta lasi neli pulo. Achitim chethak dak arnam along adok kechohangdun. Homan chethaklo nangpo, homan chethak dak. Bang ta ai-e ne ta ai-e, bang karlo song si. Ne sopin so bang him chohangdun. Pina hala chikli thepo bang ho thekdun lang ma thekdun lang? Chikli thepo bang thekdundelo bong. Thekdunde. La bang ron, non aphi si aron he. Laso akuli kethon ke, ne pesar si thondun, lasi mo pen, omphu aphan ne po. Kontur api ta ne ke chekok longlo. Kontur api. Kopilo kontur api ke? Kontur api pu abang pu durjon is, adurjon pulo ma arjon pulo ma arjon, durjon hini hini nanglo. La rat atum lo bo. Anke lasi. Dak netum bang kep arleng kachebengkrei. Abi ta akilir ta nangnak, akilir ta nangnak. Api. Kopi aphan lo laso api nangron ke? Kopi api lo ne kopi chonghoi lo ne ha kuli kethon along pen si bang nangkelo lo. Kopi guli lo kethon non ke? Ba ko ke ron do bonte non. Hile aguli lo ma? Ha. Hile aguli ma? Oh. Ma kopi a- Kopi aron hulo? Oh. Pi aron ahut abang? Non aphi aron he, pi aron ne, non aphi. Ne, aji ding ulo non aphi ta. Non aphi. Rod hem pen, rod hem pen kopi ne nangpaklo theklong lang ma? Theklongle. Theklongle, theklongle pake. Te nang hala ahut ke arleng kethe atum aphan mama aphan lo chini ke ante ahut ke? Ha. Arleng kethe ke mama aphan si chinilo? Arleng kethe aphan. MDC kethurdun, CEM, EM kechodun komat aphan si kethek-on longcheng mata hona. Ye, thekdun. Chini ne, ne ke cheting ne elo ne neng bur elo. Te la duk kechiduk ke nalo? Ha. Duk kechiduk de nalo? Duk kechiduk ne ke. Dak rong si chidukdun, dingin Terang pila. Ne methang mata ne te duk thek ne ke. Dak arong osomar aphan bang hin thom lo ne duk ne mek dun. Koson lo kopi pen lo keduk duk ke? Priangsu pen. Priangsu si bu pen si tokrap lut lut lo. Tokrap lut lut lo? Chiru hangjo ta tokrap lo? Chiru re suse det ke. Suse ma? Suse, dak anaji ke suk. Lengtur bengtur thak le nokan. An ke suse. La-an suse le he. Suse. Langtur laso angdeng pen sudak di ma? Ladak pen an ke sudak lo ho. Ne nang kosonsi chechak lo pi? Chechak un. Ne bi, ne thom he la lom ke ho. Te nang ove ahut bus kethek dam nong cheng konat lo? Ne ove a. Oh. Ave na dak ketheklong lo ha Langbong hom le im. Kopi a bus do thek un long eh? Ha. Gari thek un long ma do, kopi gari si, kopi a gari si kethek un long cheng ma ta hona. Ara gari ta thekdun longlo, lo haring long ke kok ke gari ave bong long ke. Te nang nudeng chikup cheng men tu ningkan lo nangning do ma ave? Ne nudeng kachikupdun dak vang an kachikuplo. Supinsu kedo, kedo kachikuplo pusi. Ala. Langcheng a-osu ako pen do yo. Oh, nate so-arlo atum chikup longle ma, so? So-arlo kachikup long, ako kechoi ta chingchoi longle bo. Te kopilo chingchoi choi ke? Chingchoi ke de pi chekok hoplo ako ke. Oh. Oi. Blouse ta avelo he? Ya ta avelo la peban ta peban chiper hop pop. Pisi kok hop. Choi chingchoi longle. Choi chingchoi ke non hala um chiken le bang. Kajirao so. Panimso hulo. Ope nang ta choi chingchoi no pu. Ani kachiklang ihai he. Nike nang pe bang rong dam he nang pen therak ong pe nang e. Nang choi ave, yar ave. Pu, ansi nang pangchoi bor-idet. Lapen lo. Anke ha chehek thu hai hedet. Just salah. Lang lima chiklang. Choi chingchoi cheng he. Kopi choi lo ke? Lason achoi ho. Blouse. Blouse le he. Nang pangchoi nangne ti kajir. Te la nang hako pini ma? Pini te, ako keson ta ke pini ta pini. Te la kopi pini lo, pini meksrek. La non ke lason si chethak thekthedet po ha bang na piling chingthang dem le lo. Oh. Im non ke. Ako ke ne chingthang. Te nang nu thengpi avedet bo phi? Ne thengpi ta do the o chethon thedet lo. Non ne chethon un-elo mani? Un-elo, the-o le jangjelo. Nang ong. Ong kok the-o lang bonte jo. Jangje ta the-o le. Anu thengpi nalo do ke ne? Oh, dak se do, kling hem se do. Ne ke. Ne. Nu thengpi ke nalo na, nang pachor pi ke? Dak nang phu si nang anam pilo. Kakhir keroi, depa delo kakhir keroi di. 25 ako nu thengpi thipik ho. 25 vet ma hasut ke? 25 vet na anta pli pli pen la. Sut ke ador. Mane. Te nang chomangkan kelang oncheng konatlo? Chomangkan kelang oncheng dak. Yo, nang honjar ku thipo hem. Nang kandun lang long, kandun long ma? Dun. Imsurung, ha? Di kandun lo, ko ke chomangkan chejapik bo. Kedun cheng, kandun thekthek dun cheng ha kengdang arong. La bute bihek lang. Thik pini thirchit. La, aji dingpik lo. Ante kosonlo, non akai dong dome ma, hako akai dong dome la? Ako akai si dome im. Oh. Ako akai si dome. Gari motor ave ta dome sen dini sut ke. Te ha sut ke kosonlo hem ke, ante milur pini kachekai kai ke, pi a current ta avelo bo ha sut ke? Ya ta avelo, current ta avelo, ya ta avelo. Me kereng thor veret lo. Ako ke, lasi ne ke pulo ti im. Ako ke hen ta echok ta dokok. Phui le echok ta dokok. Non ke hen le chu-e ta phak chudet. Phui le chu-e ta phak chudet. Ako ke, netum ahem ke hen phui ke-ong pangru set set ta ho dak Ronghang hem ke ho. Wah. Non ke chumat dak ta movie pon sap. Oi ti. Ako tang netum hen. Ne ta ke-ong o bang hen phurui tang. Ante nang ove ke penang an dolang bo ma avelo? Ai ne ove ka avelo ne do. Velo kachero le chependak kali. Alang bang hem kejir ove hini lo neli. No no phe ove abang ke netum lo. Ke la kam ketir aphrang ove abang bote. Ne pinu dokok apot tirdun jokphlot. Non aphi a-ove ke. Ne lo kam tirdun alang bohom. Babu Sahab atum aphan man, dun aphan chinidun ma, Khorsing Terang aphan chinidun ma? Khorsing Terang a. Dak along marleng kali det amen a. Alam ke chin aridun long he Khorsing Terang. Oh. Dak along. Amonit ke dak kalidet apot. Te nang, te hasut ke kopi pilo, mane kopi pi asang lo hasut ke? Sok ke? Ya dak kam ta ave. Kali kopi pi asok lo hasut ke? Ari je lo ni. Sok he pipi asok si akheti keklemdun matha pini. No, non ke ason son dopik mati. Non ke ako ke Alhati. Oh. Matisora. Ana ke. Matisora apa? Matisora. Okay. Alhati. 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 Okay. Ni so ve panang ye no. Okay, pilo? La na lo. Inglong asok ke ni. Inglong asok ke Airet, Airet ta. Airet ta tulung long ta. Okay. Inglong Airet. Anke Bongthu, Thengro. Okay. La, chubok ke. Anta hasut ke hor ke non son kedang, hako ta lason ti dang dang ma nangtum ove ke? Ako ke Hesterang pen. Long chokpo, bohot pen, tibuk pen. Kup chokpo, non si ke-up. Non na la ke-up abang ke thek vangvelang ba neke ne mek do te up thek. Up thek lang ma? Ha. Up thek lang ma? Mek do son up thek, ne mek do son te. Bongkok ret pote. Harlo la phule chikrak arlo jok jok po. Anke lalo, mo rung lote kai bong an rak pen purung kok. La alang pen kethom lote ibong lo. Ke-up ke. Pangthek dere sala di. Te non ahor tong junme ma hako ahor tong junme? Ako ahor si junme. Aphrang ke men phru. Non ahor ke ajir keding bino. Ako ke ajir keding bime. Ko-an ajir keding mata bime lo. Ako ahor ke. Non ke lam. Non ta dang thek lang ma phi? Dut ani mek do ayo ton dut te dang thek. Hala non rong mana hem ba yo ne ke bohot kepangbudet. Oh, polut kevang. Hor kengchek atum kevang pulo. Abohot aserang ahor ajat longle pibup. Padu ke aphi la chituk te chethek longle longle lo nande. Nangso bohot ari. Kopi pilo kanai hasut ke hor kedang ahut ke? Tibuk angse la im. Hala kedang ita tibuk lo, kedu ta tibuk lo, serang chok po. Dak tibuk thon ke. Ako dang ke, ako hor dang ke junme o ka. Ala are alang ta sok paka, phule kelok pen sok po, anke ingsir paka po, phek-e amedang po, phek-e thok po, anke dak dukok. Mo nem phek-e la. O paya, chori yo. Phek-e ame. Ingkroi janglap lo yo. Ha. Ingkroi janglap lo. Kechor-i he ingkroi janglap lo pu. Long lang te. Non avelo ma lahai hor ke? Avelo non klemkle le. Klem te pisong hoi puji. An la ingsir paka parak ason lo. Anke mo tibuk pen dang po, phek-e thok po, anke dak lo. Ni thom dang po, anke mo ke nem pru o lo langso hor. Non ke klem vangve. Don hem chedam ta sop pon pluk, pluk, pluk. Ante la nangtum o ke malo Karbi Recho ke ante? Karbi Recho ma. Te Karbi arecho Lindok pu pu ma. Ha Durong kan te Rang Lindok. Hala sut ke he? Kudam Lindok asopo Rang Lindok. Aro Rang Lindok asopo Kudam Lindok thot jo. Oh. Nangning dolang ma men? Dolang. Komat ma lo sut ke kecho ke? Non ke ha Durong si do-et lo bonte. Non ke Rang Lindok ta thi-et lo, Kudam Lindok ta thi-et lo, Bhin ta thi-et lo. Okay. Avedet lo non ke kaprek lo bo, kaprek si Lindok po chothu lo bo. Te ha so chingki dun long lang ma? Chingki long te mai. Ha so ke rong, cycle ma lo ke namcheng ke ante? Thek ma ne chinidunde cycle ke namcheng ke. Cycle thekdun, cycle thekdun long lo ma so? Thekdun long lo. Ante radio ke, radio ke? Radio ta dak osomar ta nam-o lo ke ha. Ya, ne ta ham pukuri si aphrang adodun lo, dak nangphu nangpondet do, pukuri si. Lo ne pu, tor ke ting ke chi si kardom dun long cheng la na. Amtor ke tharun redet amatsi, pine ne apot lang pon longle, vit vat vat, vit vat vat, vit vat vat. Lang ore ri nangphu ting detji pu. Oh, motor keding. Oh, sai kopulo ne. Train, pan train. Rel gari. Oh, lahei. Rel gari. Oh, dingpik. Dingpik ha. Dingpik te ma. Train pupe. Chethapdun long lo ha. Chethapdun long lo. Chethapdun long lo, dangphu nangpondet. Na ampukuri si dodun ke netum. Ampukuri pen anke inglong nang-alukrak, nangphu atum nangloledet. Pi pum nara sole, athoi kedun nang-alo pu. Nang-alo ta thekser, nangkhang atum thukchek. Nanglo ta nanglo. Hala so ke koson lo la, inglong arit chotiki ke? Ku pa se tiki vire lo. Oh, hasut ke di? Ku no pa. Oh. Ante hasut jir dun long ma, jir kedam he? Jir kedam ta arloso kedun longlelo pinso atum le tibong. Oh, pinso atum long di na di. Mo kachekak ningkan kethom dampon mo. Aphi ningkan ke chekak dakpo, ningkan phli nangpleng le te chekakpo. Kosonlo hasut ke? Damrelo tika. Hasut ke jir kedam ta la ningkan kethom ke piso sumi en longlelo bon de? Piso ta men, piso entang longlelo, pengnan ta do longlelo la ningkan kethom. Oh, korjang atum ta chebohong longlelo bo? Ningkan kethom. Oh, korjang atum ta chebohong longle, pengnan ta do longle. Oh. Ajeng hapri ta akaprek asong ke chihui longlelo la, dihu si la nimsomar dan chihuipet. Chibohong longlelo. Lam no ningje longlelo. Chai ta chingnek soi nangpo, ning chidokver nangpo. Ui. Nimso riso pen ta. Kai ta mephun nangpo. Ningkan kethom ke? Ningkan kethom ke. Pengnan doji do longle, piso enji en longle. Anta adai ketu nangji sodakpo. Ui. Ko-an lo haso ke adai chiptu nang nang eh? Oh, ako ke adai ketu ta non na, non ka suri mati ako ke. 300 an, 200, 100 anta ador thepik pukoklo. Oh. Poisa muilo ke dohut. Lasi pengnan ta do longlo, piso ta en longlo. Anta hasut ke kosonlo rong asar aphan ke aman ke? Chinine kani aman a. Oh, mane rong asar a. Aphrang ke rong klengdun klengsarpo atum aman thepik bo? Aman kethelo, klengdun aklengsarpo, sodar so, sodar kethe. Rong along arpu mama lo nangthan tha angpong. Than thekthe ti neli ke. Orang than noi. Than thekthe. Sodar kethe, anke? Aklengsarpo lo mati, akethe nei ke, aklengdun lo mati. Sodar kethe lo mati. Sodar so lo mati. Achengbru barvi, achengbru bar-e. Oh. Achanghorai. Oh. Amotan arvi, amotan ar-e. Oh. Alangbong lo mati. Anke? Lahan lo ke. Oh. Che. Athana arvi, athana ar-e ta dolang. Oh. La, abarlon ta dolang. Abarlon abang lo mati aphrang damji. Alo. Barlon. Dun longlonglo ma aphi? Ke jir kedun longlelo te mo. Ke chekakpo puta kam ke ketir nangpo. Oh. Alangso kam ketir ta sarpimar sarmar ke bang ingraprelo. Oh. Sa nimso riso lo. Theng en. Pini ne hor kedang tangho, sok ketok tangho, ja tangho. Sob riso janglo he? Sob riso lo. Risomar ang karjang lo. Patum rapetpo. Mo chekak daklo teng ke. Hala okarjang atum ta achikli mara ave seta ok te nanglopo. Nangbordun kreipo ok ta. Ako ke lapu. Non ke. Avelo, ya damdelo, ya damdelo. Ako ke hordip horden kili ta ne si kililo. Non si moi chingkangvon. Hala lo rop rop he. Retpo bonglong chenpo anke harlung kuplup. Anke la iri mun pujang vet ahor kili nang alo angkrak si la livet nangji pabu longle, pangbak longle. Aklengsarpo hini nut, aklengdun hini nut lo ke kili kachethak nangji. Dak aklengsarpo pen lo ke kachekak. Chitang. Aphi, koson lo non apirthe ke domesen ma dunu? Hako pen langdamlo pulote. Non de do ke lake plang akai pu chonalo pine ne chulong ul. Hako ke lake tiker leng apo. An ma an an lo. Hako ke ajeng kedam ta non ke ok nangji. Ai, ako ke kodak a-ok lang ma. Ani borpe ta tari pen chebeng krelo ajeng along ta. Dukpik ako ke non selo. Non nangtum akai ke joipik. Nangtum akai tang ke sok chotok te theng cho-en-e la-an tun vok na lenen ke. Netum ke ne suchi bakre ta dap ta theng en namji klem her ta. Oh. Kangsam. Suchi bapon lep theng en namji. Theng en nangle rok. Elang chesok lang, chetai cherkok lang, ansi an choji. Ako sarpimar ke. Non ke la-an than te ning thivir aji. Pasivir pukokpo. Ako ke lason lo. Pinso atum ta la ingthang tanglo harit, ingthang tanglo harit lo. Ako ke. Arloso atum ta ahem arleng ave ason ke. Chotanglo harit dun nangpo, theng le en lang le sok ta. Dukpik ako ke. Non si kejoi viret lo, non kejoipik lo. Ajeng apri kedam ta. Ale pa an ajeng lo, pin ke ok nangji, ok cholongji. Netum ke kodak a-ok lang ma. Ipok angsi angsi katiki dam nangji. An jang chiri ok klem-et klem-et. Oh, paya. Ako akai tangke. Non akai ke reng mepik lo. Ako ke barla hule. Nang ancho lang ma puchi. Chihudi delo, chihudi longlelo. La sap sap katai phong chehor kre po bikehon ason. Bikehon atum ta lapu. Bikehon atum ta la. Ante phong chehor det, aphuli cham-et, jat-et po. Ansi cholongji. An igun-et ta chibat longle la bikehon atum ke. Lason bikehon. Ako ke sungpi. Te tomo pini hirjir thek mati. Ne thekthe tomo ke. Lun lun thek mati. Thekthe. Hako lun bong-oi lun ta ho, bor-et alun ta ho. Lun thekthe. Im nang ke. Sap-o bang lunji ma? Ha. Sap-o bang lunji ma? Lun le. Oso patok alun lun tha ton de. Thekthe. Hako lun ma. Ne so velo ne. To kopi ma kethek, sre pasro no to. Thekthe lo. Lun le lo ne ke. Ne so ve ne ke ka. Choklo nangpaklang nanglo phi. Ya. Nangpaklang nanglo choklo chinilo nang so velo. Ya, ne so ve lun thekthe. Nanglo phi. La aphi pen alang akai lamu di alanglitum ha parisoi jang ahut di jir kedam alam ta ilitum penang an chingki chethan dunlo hako ahor kedang di pen alanglitum jangthu sabun ahut ke ave ta ho pen jir kedam ahut ke, riso nimso atum, chen chit cheren longle lapen ining chehang ta longle pen chebohong ta longle di, di phi? Chebohong longle, chisorsa longle. Nang lason le sak puta chipu longle. Langtha non thoke kachemen tor pen chenglok. Di Ingti hem pen Teron hem kechi-un-e pen chenglok. Ronghang hem pen Rongpi ahem kechedam chevangve pen chenglok. Rongsi angbong kaike mata kachor sar mor sar pen chenglok hangrap jo titi. Ta hako ke lapu kali ta ho. Aphi di phi? Ha. Di. Pe. Hako ke lason chesorsar longlelo bo? Chesorsar longle, nimso riso ta chesorsar longle. Kaita chinghon nangpo bidi? Kaita chingnek soi nangpo. Oi. Tovar chetong lok ta. Oh. Chingki sai nangpo. Chingki sai nangpo di. Hai ta lam no ningje longle. Hala ke lason tang ho, nang apu, nang asosa. Lam gin, lam kanglit kanglat ta ningje longlo bo? Ningje longle. Chekang thip nangpo. Oh. Kai te ning. Rong ke kopi pilo kertang ya, sut ke? Ha. Rong ke kopi pilo ke kertang, klem longle ke dam longle ke? Ye ta klem longle lo ti. Na, ining isivet der nangpo nimso riso ta. Ahar alun le pon. Oh, to. Ahar alun ke la lun vangve. Oh, to. Oi, lun. To chok la tame. O sami lang arseng long ta. Yu so ningak ne. To, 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 tang, tang, tang. Lun. Sami lang arseng long, ar phirthak cherlethu, ari phirthak chethan. Ne si bang pong ne. Ta lun pe jo. Ari phirthak chethanthu, thekthe ari u-ek pen thengthu jang. Ari u-ek pen thengthu, Harlangso ong kavolu, Arlang samai tangkang di. Arlang samai tangkang thu nerin divang ve hem mong thu jang. Nerin divang ve mong thu. Deng medang song reng bemu. Cholong ang yok a ki thu ta. Isi pangpong ne. O cholong ang yok a ki thu. Nerin divang ve mong thu. Ne lo yo ba khu ana thu. Lo yo ba khu ana thu. Ne mandam ba khu oi du. O mandam ba khu oi du. Halang mi du ga che tu. Chonai ajon tin vi du dang. A chiklo jon tin a aso mi du ga chitu pal. O chonai ajon tin me du. Harlang ajang kasam du. Yok ye harlang nang ching thi. Ho arum nang choton kelu. Yok ye harlang nang ching thu. Lun se ne lo si kardam thu. Thekdam long harlang aphu dang. Ani ho, ke ho. Kat tu ho. Koi piat lo dei. Tong tong si the dini nang la ingta the di. Kove he phupik mati. Ayen ko rong, ni phim sabra. Pi ta lapu. Ala ta. Ura bang avelo. Pung repati la. Aphi chang avo pi karpun. Artiri pula re. An kala an, an. Chumi ai ma pi? Chumi ai ma kui? Chumi o mata.